Saluton al ĉiuj, mi estas Dankon Quibe, mi estas la instruisto de Esperanto. Mi instruas Esperanton al infanoj kaj samtempe mi instruas al gejunuloj. Sciu ke por la metodo kiun ni uzas por instrui infanojn, unue mi estas pedagogo kaj mi faris la option nomate pedagogio, porque mi sciu kiel maniere ni devas instrui infanojn. Yes, jen kiel ni faras. Unue, la infanoj, ni havas la infanojn kiu havas malsimilajn aĝojn. Unue, la infano kiu havas 3 jarojn kaj kvin, 6, 7, ekĉe 10 jarojn. Imagu ke la infano kiel tiu nomate Teo havas 4 jarojn. Kaj kiel maniere vi povas instrui lin Esperanton? Oni instruas lin Esperanton kantante. Vi devas skribi kelkajn vortojn kaj la vorto estos kaptonta, poste ŝi scios kiel maniere ŝi devas paroli. Saluton. Saluton. Yes, imagu ke infanoj estas parolante kaj kiel maniere ni povas fari. Unue oni enkapigas ilin la vorton, kaj kiam ili enkapigos vortojn, ili devas scii paroli ĝin, eĉ uzante. Sciu ke infanoj disvastigas la vortojn pli ol gejunulojn. Kaj kiam ili kaptas la vorton, imagu kiel mi diras tio estas kapo. Kaj vi kantas kapo aŭ kiel oni instruas pri la koloroj. Doktoro amuzulo, nombrono kiel la nombro. Se vi diras unu kaj vi morgaŭ vi instruos du, li komprenos ke Esperanto la vorton kapo estas kapo. Kaj se morgaŭ vi misuzus la vorton, li ne plu faros tiel kiel li estas faranta. Yes. Pro tio vi vidos ke mi estas kune Teo, saluton. Yes, li diras saluton, mi estas kune Clementine, la eta infano kiu estas blonda, kaj mi estas kune ŝia patrino kiu estas Plamedi. Yes, mi volas montri al vi ke mi havas grandan taskon por instrui infanojn. Yes, mi estas Dankon Quibe, kaj instrui infanojn ne estas facile, sed estas malfacile. Ĉar infanojn ili ne kapablas paroli la lingvon unu monato aŭ 1 jaro. Ili devas lerni la lingvon preskaŭ 3 aŭ 4 jarojn. Pro tio vi vidos ke mi estas kun ili ĉi tie, ili povus paroli, kaj inter ili mi havas infanon kiun mi instruis, kaj ili nun parolas Esperanton. Ekĉe vi povas sekvi ilin per mia filmo kiun ni ludos, La Vangemo, kelkaj junuloj kiun mi instruis estante infano. Pro tio vi vidos ke mi jam havas progreson amike Quibe el Congo. Mi estas kun Teo, kun Plamedi kaj la blonde, tio estas kiel li nomiĝas? Clementine. Kaj kiel vi nomiĝas? Vi nomiĝas Plamedi. Mi estas kun Teo estas eta infano. Pro tio vi vidos ke oni samtempe uzas la denaskan lingvon por komprenigi al ilin. Pro tio mi vidas kelkajn infanojn. Serafine, saluton. Yes, pro tio vi vidos ke mi estas kiel mi faras kaj mi disvastigas Esperanton ne nur al infanoj, eĉ al gejunuloj. Sed per gejunuloj oni instruas ilin kun aliaj metodoj, sed infanoj kun kantantaj metodoj. Kutime, ĉar kiam ili kantas, kiam ili enkapigas la vortojn. Pro tio, ĉu en Eŭropo ankaŭ vi faras la saman, ĉar ni uzas la rimedon de Penelope Vos por ke oni instrui ilin Esperanton. Por enirigi Esperanton al mia lernejo ne estis tre facile, amike Quibe el Congo.